hula-hula nami, sinabela, dohot, lingga. Lingga sinabela ang bro. Manang na saruva may lingga sinabela. Ido. Sinabela lingga. Na marhamarang kido tongon. Sarupa do ya, lilang dos. Sadaron. Ido. Sira dahulu apa sadari. Tak pala saya si komentaratay. Bye mamang bro. Kadawlima talului. Tapuji matuhatta. Huberek kami marahipasod doamo. Hurapot kami na padu-padu bakani na 2 tahun doon na nagpavoraton tuwing hanap pa sa kinani. Hami pe parboruan mo. Si matuan ni boru mo. Dibaga sa kahibasod doro madabatok kamo. Laslo dari son si matuan ni pahupu. Ima marga lubang gaul. Jadi asim maruhan itu hatta di surya kasau kapta diolo itu hatta. Mulu hami sian akka parborumu dak sila pasu-pasu hami tuamu. Tangiang rak martangyak kita tu debata. Anggiat inat tahun di jalo di nganan na pinarade ni itu hatta. Au tertarik do di jamita ni inatta pengulu ni hurian na sugut. Jalaoddo si paisingotot nami tuhamu. Yung torof sa piga hami, lasmaro hamu, alana kebetulan anak kon nami si Herbet, dang takas dito imana tuhami akka babana, baba dang ninna. Jadi holak kami na di utaod doon waing nahadir di zoni. Dari tuksoni pe dia muna raja ni hula-hula nami, di parjong-jong nami, ba marsitang yangam mahita. Alay pesan nami, songon hata niyamat, inatta pa parjamita na sugut. Totong mamu sada, mangulak ka na rin gani, di tunga-tunga ni keluarga, jala huberik kami ng salilingon. Lingga, sinabela lingga, apalagi aku sendiri hubering doi doh mata kepala sendiri dak kolak kata hada songo dalan nami mangurupi hamu molo otik saudari be na boy to parwahami sa parburumu si mata raja do tahana anggi si papan raja ne batun lasmarhamu soni do si matuani burutta pahuputa ima silaban laswar hamu tuhatta matotong nama masu-masu salut dan apa sauton sakat ni rohamu melohami parburuamu dak silia pasu-pasu tuhamu na hula-hula kolang na paingot tuhami di pasu-pasu do tangiang na jut di pasatamu tuhami parburuamu jadi songonima atan na depek asay meti sitab batua ma parlinggoman ni deke namok-mok. Debatado siluat tua. Molo petuk tapapawar hati natanok saur maduaon. Tuingan persok kani. Saya sudah mahita totong. Akapi nitinggal honna. Dabo akka persaulian jala gawe mok-mok. Wah, macam kami sian parburumu sematuani wurumu si mata raja do rombongan na. Mau lihat mak? Pinasama tuang kidoli. Si Manugalis. Isong naman nabori, di paduhan ni Haduli nakin, sa Simatuni Wuru si Marmata. So ni manang paduhan nami, di keluarga besar, opo marupate. Dinaroha mi sornong at tubum, sa Simatuni Wuru, so ni nang sa paparan ni puta, tungan ni paspos narong di pada salamaton, di ulo sormatua. Di parmoding ni natutuat tadi baka sa partikyanon. Asimarohan ito hatta marhitiak katangiang. Lubuya katangiang nami sa luho nakahanggim. Sudiak kanatoras muna. Marhite ulaw sormatua di baka sa partikyanon. Asa dapat maniniluan jupang ni jalahan. Diak kapasu-pasu. Nanang si jalon muna marhite sa debata. Jala ito ng tangiang nami sa tonga-tonga ni Pungope. Lasi samahami ro. Sa tonga-tonga ni punguan ujung tinupak si manukali baru bere.
Lumui ma di omak tua do baba tua di sonate. Lagi somami parronami di ulau sorma tua na totong taulah di baka seperti kianon. Tuk songo dia penon. Nanang sipatu pon nami songon lalaho mangurupi diakka sipatu pamona di ulau sorma tua di baka seperti kianon. Dangalan yaotikna gabeniahan alani gurang na nilubba. Say makorhol las nirohaman totong dihamuna jalan masitangnya mahita asa totong dilianok kahipaso dok kagajang numur 7 neron paso-paso itu hatta hita saluhuna otik kurangan non lului mas siap tonga di punguan nanang si jalon namu jalon muna bawa tua do amat tua di son las marohani badan las marohani itu di muna asa son di padohan nama tua marohon nami asa siti masih apa golang-golang pangaruhna tuk soni penaboy terpatuhami sa sima tua ni buru nang sa tonga di punguan saya tuhat tama namanggohi pasu-pasuna. Madudu. Sidok buti mami hataur pasatame tu perdiri. Mula tema di tuhatta. Mula tema lang di kita salutna ima di punguan na marhabot ni roha. Di hamuna hula-hula nami salutna. Sororo hami siya anak komuna perdiri. Nadot do hami tong mardot ni roha. Di persaurma tuon ni sima tuan namion leh. Siada duk ni roha do hita. Ang giyak matong. Tangyang tatutuhat tay tujulan neron. Asa tapangidom ma 1,000 tarapul rohatta di pudian ni na tutuhat taon. Ima pesan nami tu hamuna saluk na ula-ula nami. Sorrodo hami sian keluarga besar perdede terlumowi masyan do si matuan ni beremuna. Sinaga do si lubang gaul do si mare-mare udur do hami sol leku do aka si matuan ni beremuna yil songoni paronami las maru hamuna majakuk kami raja ni pamuro muna marga perdede tung songo dia penon songon gati ni keras bunga nasyak kami anak kemuna raja perdede sotung pola iber kamu gudang na sadok di haroronamion maleku pariban beri kamu haroronamion nado do hami turut berduka cita di parna do ton jitung songon ipen non sibu benamion asado honon naima leku songon hatan si tua asan iris matong tibaho nia peho matong sale-salean or samatok kamu udah namin nama jalo tipas na matok kami anak komuna na mangalian Madudu. songon ima dio kakak na burju rodo siap pungan ni perdiri cihita no napatu pahon odangi sian dusni rohataron otik susedio deba akang la samaram majalo nate sado honum ma si titi matong si gupa gulang-gulang pangarau na otik susedia na siap pungan tahun saya tuata na maguhi pasu-pasu nate kakak dah Madudu. jadi mula tema lain na basa nang dihitak ka na marpariban otik do sidohonon nami siyan anak komuna marga perdede alana gudang do na binereng akka songon na madua masay tung masay las itu du rohan yakana tutuatta di budiat tahun jiholap pesan asa balgain na bulung ni zior metado bulung ni bane-bane dinggado tutu halak partigor alai mulhami or pangidosyan borumuna dingrama hita manghamuna mardame-dame di budian ni na ton ima upasa Madudu. yana komuna sidok boti mahami leku nang kapariban nami mulati tulang sian simbatani warumuna ima marganaban naturud dohan merduka cita marhite yarong gohu batu pahami soti las maruhamuna macalo sanggip matuhat tanama masu-masui las songoni nak sapunguan otik manang sadia bay totong ma hitaro na batu baun las hitaro na macalo marhite disudena hamuna pinoparina tua-tua sanggip matuaka tuaka dipurianina tua-tua ditabay tuwa madihamusna saluhna akabisu do habistaran do gajang umur ugajang sian na do basong ani masih do horon nami la supasatay ma tu simbatuan ni boru nami amuliate la saronggo song ani sian simbatuan ni boru tungarope di sunasida
Balas marohamu natong macalo dai nangda. Gabe, gabe. Satong ma. Sungni mahata siya kami tabayamu ma. Sa tabi ko ng madiluluan na pinarsangapan, punguan na sa urbatua. Di sorro do kami siyat si matuan bura, siyal balige, laguboti. Ima berpikas sa parmodeng inang bao na burjon. Na sa lilingon, sering ko pasupang iba dohot inang bawon. Jadi, bolo hubereng ko nakikopayutihut, siya jujur ngolu, do siyan hata na madokata, iya inang bawon, nung maru murual pulsara tahun, mat piropar gitu pelopat. Jadi ngagok besar matu ngai besa satu hari. Jadi hono masih nong di dokon di upaman di putih si jojo tuwi. Balik tak bagai memena tumudak ko citaruan. Ari muro gabe surena pinopar inang bakon asal matetap pamu masih paululuan. Madudu. Balgabe na tiang di rumah, balgat tiang di sobo. Lunga gabe inang bauk kunaong jumulo maru junggulon. Saya tu gabe na mamu saluhun na pinopara na nauposo saluhun na. Madudu. Asa pati mahuzur di topi di tadian. Tu dia mangalak kamu na sudi dapotan pacarian hu dapotan pacamotan. Madudu. Masih tak batuan tu di tanah na horno. Amat tadi bataro si pasal tua horas jala gabe mahamu di paro soni mahata syak kami. Ang ko hubok kami son pangurupiot tu hamuna. Otik so tu dia peon pangurupiot tu hamuna. Saya gudang bapinasuna iba syak kami si batuan buru muna nasial lagu buti butima. Mau lihat mak kamang boro. Jadi tak panggil pokok dangai. Saya Rido. Jadi yang majalo langsung manon akan bersangkutan Udah ate. mula langsung mati. Olo langsung Bapak langsung Pak. Olo. Adong siluan namin di son. Babay kauma. Edena. Adong di son hubungan Tuhan. Di sana ada buat Tuhan. Ya. Di son adong hubungan. Langsung ke bersangkutan. Langsung ke bersangkutan. Simar mata. Simar mata juga. Simar mata. Isang adong tubuhan Tuhan Barbueni ngoluku na sombardogniya Sadia man arkana Tuhan Bolo say mirajuma sude ng kabasan Jalama Tuhan saylas maroham Jalama Tuhan saylas maroham Tanganku na memeda Tuhan Nasohe amasari dopeo Tuhan Rohanku mahuleho Tuhan Nabepeleho noku kabelas ni roham Jalama Tuhan saylas maroham Jalama Tuhan saylas maroham
pandale sayupahan pasu-pasu ora sitaganu pandale sayupahan pasu-pasu surufan ora sayur matuhan bapa ora sayur matuhan minang ora sayur matuhan hitam sajerkit unang mahua ora sayur matuhan bapa ora sayur matuhan minang ora sayur matuhan hitam sajerkit unang mahua. Sabur-saburan ibabon pinggang pasu ora sitagani pandale sayupahan pasu-pasu ora sitaganu pandale sayupahan pasu-pasu izin hami marpesta pandana las barurat sanina codong borudale sisir be marsurupan sanina codong borudale sisir be marsurupan ora sayur matu papa ora sayur matu hitam sajorke onang mahua ora sayur matu papa ora sayur matu minang ora sayur matu hitam sajerke onang mahua ora sayur matu bapa ora sayur matu minang ora sayur matu hitam sajerke onang mahua ora sayur matu bapa ora sayur matu minang ora sayur matu hitam sajerke onang mahua. Jadi songoni marajan nami siap kami enak komuna saluhna. Midolas ni rohamuna. Tarlumaw bima pinatupa muna si Benon di tangam muna nang pinasahat muna. Songod muna mangurupi hami. Imamarhita-hita ringgis sitio suara. Ibur-ibur na menagudang makana memet. Pepek sor matua makana matua. Asa tujuluan nyarion lam tarida hita jakana marhula-hula na marboru. Songoni makamak moru rodo hami. Manabe-nabe yang wakamang moru nami. Asa riding mahamunya disi. Bohamang moru. Mula ate marajan nami dos maru atate nang pulay sabi-sabi tate. Ito? Molo pedang rohamu madapatok kami, nauksaha mapasu-pasui siya tuhatta. Marhite tanyang mo, tuhami aka parboruam mo. Ulak kaulan namin, namar hula boru, baima hobar godang nato si, tinaho ay tiyo, binait tu panahatan, baima si tiyo, laos dapat tama, tuhasahatan. Dapat to. Sahat isoni cai sahana datu beteada horasma Dihita Semarmata markada dok rombongan. Jadi parjolo ini partogi parburi parkongsiat. Parjolo masih marmata. Laos mangihuk mamuse molotung radena sida. Manurung dohot malau. Marsuara hamamuak katulang. Parabat. Ya, parabat. Parabat, manurung, malau. Parabat jumolo, parabat. Nami hula-hula persiat. Parabat nang songon itu lang nami si Regar doa karabongan nasida nang ka pariban nami. May nang manggodang na habartusi.
Isoro rohami maboboras bir do eme namar ludu di tangan ngame meang boru tamat terbata asapir mapokki bolu-bolu patalongan pirma atau di musa luhut nak keluarga besar mana keluarga na yanak kon naf tinggal honne na boru namion saya diramot itu mau saluh na huwok kami do namar ludu nang di tangan ngame metok tamat terbata asa marludu mahagabeon marludu hamoraon marludu sangapon marludu manang hamazuon di hamu sudah pinopar na tininggal honne na boru nami na saur matuon Gawe amang gawe. di hamu akka berenami saluhu na do akka helanami las doro hanami mamirek kamu duk berek kami do di Tonggoraza sahata sauluad do hamu di pameringan nami saudur do hamu tudolok saudur do nak sutaruan alai pangidon nami siak hula-hula muna marka parapat sotung holat dia dopan ni na borok kamu na boy sada iko sada mahamu totok songod deo naik unang bardua hamu songod deo pola asadapo akan nani lula muna jupang nang natin alhamuna Ya, madudu. ido pangidon nami pasya minaminak po tok solapan igaon marsuko tukolok kamu so yurbian masih jojo kamu songolo tiad dolok dia kulon na uli ulaon na rin gani jadi di hamu kaum boru nami na boru nami bore nami salu na cerdo sirhota di Tonggoraza Gawe. Anong do patu pahami ulos panggabe
manang ulos paniari. Namar lapatan, asa gabi hamu salut namar hamarangi, namar hula-hula do namar boru. Asa tiar-tiar pacariat di hamu. Tiar dalat tuzulu, tiar dalat tuzai. Opak lebar ma ulos siad dos ni rohatai. Gabe tulang. Songoni yang baru, nabu terpatu pahami. Sotung manarita pada muna, sotung manarita tot di muna. Martangyang mahami tomat tadi bata. Asang giat makofol naulion, makofol nadinggan. Tuhamu saluh na. Ulus Gabe. Asa gajang barita mu gabe, gajang barita mu na horas. Tuak kari hari na mangihut. Jadi songoni matulak, permisi masuk hami te. Asa hami jufar dulu. Jadi terdibagi maulus opat. Jadi tersono namang baru. Gabe tulang. Mau lulus lopaton. Saya mau tuhela nami, rapdo buru nami. Oh. Saya ma tupaho punami. Jadi mau na dua nai, hamu mengatur hanang baru. Mau na dua nai. Gabe Pak, mau latih maraja nami. Di pandohan ni Raja Inaking, langsung matu jolo. Anggi ni ba? Do anggi boru. Oh iya. Amak per musik kami. Naik pasah ulus mahami, tuhela nami, doa kapaho punamio, doa kabere nami. Baik namang nahobar tu sih. Gabe tulang. Dihela nami, di buru nami nang dibere nami. Mula tukpe, so ni ulos na buat tapat pahami siya lat ni roh nami. So tung manarita badamu, so tung manarita nang tordibuna. Tetongga kami martangyak tamat taribata. Asanggit tok karina mangihut. Tubanggal lah hamu tok so borbuar, turitar na hamu so bonang digala. Turodang na ma so bulan. Baru ma lasrone hami akka hula-hula muna, do akka tulang muna. Asaron na nami so katadak ka na matua. Nunga balgat yang di rumah, kalau bal matok yang di sopo. Nunga gabi na baru namin naksor batuon. Sa tu gabi na, dahil tu gadang ang maurumuna hawak ka na poso. Matutu. Masasahan ni Soluma, sa matubortian. Nung pasahat kami, ulos, nagadjang. Stor rabot kamu, pinopar ni na baru namin nasa batuon. Saha mahamu salud na horas, jala saha ma tupang gabian. Matutu. Jadi berdo si Roma hamu tulang. Do akabeberemon, ima kaburu nami. Boha, do sumaruham muna. Jol sikop marahami ate.
Dihula kami tikyo tu hamu kawuru nami. Ban hatatana. Mulate. Jadi mulate ma dia hula-hula nami aleliak kamu do perkian to kami. Jadi dia muna ang giniba nang sudena poparan ni inang udaon. Rohami nuhain gison siya nakabaribamu datong dohami naturut berdua cika di tikyon. Alai ngadibagasan umur naung gok nuaing inang udaon te tama dibagasan lasin roha nama ita paborhaton. Jadi rohami nuaing dison kolanon nama sirohon nami tuhamuna song padok nyaka hula-hula tanak kaningan bahunak kola ditiki na mga dupi ina udaon dos rohamuna. Jadi sudah nuaing keluarga pemana peparan ni nang udaon sa itong ma dibagasan dosi rohamu tujoloan non ima sirohonon nami tuhamuna. Jala son tuang giniba sian hamiaka paribamu ubay kami do nuaing upapungu hami do dison songo siluan nami songo na mangurupi hamuna. Kalau no dosi rohonan nami tuhamuna nang petung so sedia penuaingon lasma rohamuna majalon sai di pasu-pasu Tuhan ma nuaingon asawoi pakyom muna tuaka dalan nadenggan. Basongon ima nuaing sirohonon nami ba sian hami akka baribammu doaka akka bereni hala hula-hulaon apungu beri sosude. Gawe, gawe. Jadi tu songoni pe las baramuna butima. Gawe mang gawe. Jadi aki boy do apa berjula mi majalo musik nami. Ala neng pasato silu nami ok kami. Be kamu ajo gondang no bartusi. Romu. Sa tata dalam. tulang kami sedekar. Godo hami tulang muna. Kap masuk kami dohot hula-hula muna parapat. Lao pasahato nadat na hobagtu pagsaug matuaon ni naburon. Molohata ni boraspir. Dohot eme na ulo magludu sa dahata mahami dohot hula-hula muna. Gabi. Hamuna sa luhut na pinopag ni na tua-tuaon. Yang go na buron nunga saug matua. Songko sangge-sangge do o pangasaran ni bikurung. Nauk sahat gabi do na tua-tuaon
jalanunga madua wulung. Alani i dang apala besiak sakonoton manak siadungan pagbohat nasida. Di bagasan o bason, dohot hami magtangiang tutuhani. Anggia ma tupudian niari. Dung tataruhon na boronan non, di pasu-pasu Tuhan maha musaluhna pinopagna. Jongjong madiuluan, manatak madupak tapahan. Saya jumpa di hamuakan na niluluan, dapat nangakan na jinalahan. Ya, madudu. Songoni manang dia kaulau muna, saya itu hataima nama masu-masu. Dia kana karejo di pemerintahan manang pegawai, di pasu-pasu Tuhan maha mutuak katiki na mangihut. Binua pakat siya si pare-pare buan untuk paghalu-haluan. Di leo tuhata madihabuti boni golongan doho pangkat. Horas jalagabi, jalaboy niya masih paululuan. Ya, madudu. Ngolo adok kamu pengusaha, pinopag nilaburo namion. Di pasu-pasu Tuhan maaka usaha muna. Kumaras bayo sira, di jomuk digijak papaseleng. Horas hamunia mangulahun akka usaha, asalam gudang dapat tamu hebeng. Ate adok kamu pinopag ninaburon na mangulahauma, manang namag kubun. Di leo Tuhan ma pasu-pasu akka pagbuena, tuak katiki na mangihut. Mesi tagahuak, solok di holak kolang ni si barebe. Bada dohot todim unang mahua, lam godang niya dapat tamu, kopi ateng dohot eme. Ya, madudu. Kiat magtaba-taba pasu-pasu, jalo umuna sian tuhatay at naburon. At simun mana di holbung, tugu urat na di pagag sinoddi. Debata jahuba no nalabot malidung, di pasu-pasu molak niyon, horas niya badata, horas manang dohot todi. Ya, madudu. Songonima dohot na buru namion, magtangiang hami tutuhani, anggia madileo sonok peniupasa, di pulos masitopu, peak madigijang nilage-lage, lam tuhipas na hita na tinggal mangulu, nang natua-tua ope, sa itusugo madung mate. Ya, madudu. Hobag tu pagkatayota di Tonggoraja, ulos siya kami opak ma. Hobag tu si, na mga tuhon ulos si, pinasaha matuin ng opungan di, bay menang. Atong molo konsep siya kami, sada maon tuyo bebere nami, aksilingga, bapak ni si Ronaldo. Ya. Sada maon tu pahopu nami, sada umuse pagsagoman tu boru ni na boruon. Dusurahan muna, akalay kay to. Sana naay mo se tang maghamang di ba? Tu pahopu siya boru. So unima konsep nami alay mo rong na umuli siya ni bagade do hami. Mahirara si kau berato lang. Ano nga? Siya buruy ma, dusurahan mo. Songgop uos-uos tubona ni pitola toho ni logo niyari. Pasahaton nami matuhamu ulos. Sahat gabi mahamudo mamora. Pasu-pasuon ni tuhat tay. Baing godang nay. Pasahatami siyan tulang sirigar. Aporit malipik habag-kabang tikihaleon. Nagudang do amang burunak pesaotik ang golas so hamang aleon. Dus ni dolas ni rohanami tauduti mamuse ulauta. Jadi amak pergocin nami. Ngarisok kami ridik kami nak kana pamarangi. Pinok perepungami Raja Parahapa do pinok persi Raja Borbor. Sok sonang gidoli saluhuna. Do akabur nami lumeri tulang kami di son.
asa sajur mula-mula mang, sajur mula topa. Benda mengkodak mula-mula, pasar itu kodak soba, las uhuma tu kodak sabi-sabi, asa lima kodak kami. Bye mama. Sony fe so berbentuk utusan kuasa tapi nakin nalaho meri balas marah mana salu. Nami yak katulang na burju. Rodo hami marsop batu aduk muda raja nami. Totong no memunai na huingot tami. Tak sudah purung molo raksako di balia. Tak sudah na raja nami anon. Molo penotong si mainan tangan nami na susadia. Mangarade mahamu karaja nami barisi mahamu wak katulang. Gabi. Mangarade maita. Tawari kakya dalan ison. Nang Roma hami marsop batu adopan ni hula nami. Doho tulang nami. Salu nanong akka pariban nami. Bay nama ang kundak sobay. Royong dah.
raja nami. Dia tungan nak Sono orang. kon yakkan nama tua. So parbudi basta na sumar lauk bota. Ingot dah mu dihata nak lupa matong ko dito na. Dibek kamu do jari-jari nami ris mar bunga-bunga. Tadal matok kamu pino perniraja. Jalan nama lo marroha. Martangi yang mahami ang baru tomat tarbata. Asang gitu karena mengihut. Tu sadana mu saluna pino peri na baru nami na sarumatuon. Molo pehamu nak tu dulu akang baru. Napok mu mapagana lomak. Ia tuktua pehamu tu taruan. Napok mu mulna tiu. Asa tiu panggabian. Tiu parforasan. Tiu manauli dun adeng ke hamu saluna pino pernah tinggal hone na baru nami na sarumatuon. Doron nami sok kata nak kana matua. Asa sigad dua me akang baru. Urak ni purut-purum. Sikat ni na penasa mula tu hami. Martangi yang mahami matok tomat tarbata. Nasara me gabi dua. Natolu me gabi saplono. Madudu. Amak parbucik kami. Asa binu apa penghatan dengan yang melatio. Bedang mau dok kesehatan ni. Las pasardang mas titio. Jadi sada moloboy hamir paidor raja nami sada para masuk mahamuna mulai raja nani dah margangkat dah marga ujung lasongoni dongan sasialawana nami lai gring lasongoni na dodoni huta lai gring lasongoni ma pemerintah setempat las mangiuk mara doa kali ale Gabe jala horas dia muna hasuto markalingga. Kami secara khusus Tupak Lingga inang boru parapat ala biasa narodo mangapuli alai ala naung saur matua na tua-tuaon laos disom mahu pasahat tami sosial sian huriatta nang sian lingkungan muna lingkungan letare ala sian dos nerohatta do patu pahoni siat tongani huria las marohamu amang las marohamu inang tumibu mahamu tarapul dukta paborhat na tua-tua na taha holongyon. Tuhan memberkati. Maulati. amin Kami siang pemerintah setempat turut berduka cita kami di Parmodini Pungon. Jadi tangyang nami ihamu sudah keluarga besar na ditinggal hono Pungon. Anggia ma tujuan nyarion bileo Tuhan hai pason gajang ni umur sada rohamuna di Parborha ni Pungon saya tumibu mata rapul rohamuna. Songoni masoti hata siang kami mulate madituan mulate nang di pungata. Mulai madi pemerintah setempat. Dison rodo kami siar raja nan dapot nakpe tuksa sadawa mangro. gawe Molo siap parmargao do si raja ulo do hita. ido inang ido Alai dison auro amang siar raja nan dapot. Ala rodo buah-buah muna tu kami tu raja nan dapot. Alai ala suboi ibana. Au maget tinaro aja mang. gawe nang gawe Si dohonok kutuho. Edani bisa berupa rapat. Au berupa rapat dong. Ya berupa hutar makku. Baru ne marata hita. Jadi di dohonok kutuho inang. Nunga beta paborha inak tahun na taholongnya. Hona mainang dia kay demon. Songon inang dia na iba silingga. Hona ma sebagai ama. Bahul-bahul na bolod doho. Marado pon akay demon. Terlobi akaberem doho akabao. Asal nagsirang par kegumpakan ni. Maupun itikingolu ni day nangong kompak doha muna. Alayang ko pangiduan namin siya raja na dinapot. Unang manyangga berengkang. Ido si dohonok kutuhoy da buru parapat. Tongon inang dohonok ku tu anakku silingga. Jadi muma natar surat di buku Bibel. Hapor siaon pakirimon alay balga doholong. Nakpehita marsoal manak nangadong akahacik ni roha. Molo tatio doholongi ikot tibu do mula rohata. Mau namar boru, maupun namar namar cimatua. Saluhu nama tehehita na berkeluarga. Molo tatio doi nak kolongi tung nasoji lelik kita dang masih solhotan ima johataku. Jadi ima dohonok kutuhoi na eda berupa rapat doh songoni nak tu anakku. Songoni do nak kamuna aka
Boruku dison, ima aka borulingga, nang aka helaku, dengan kamu marhula-hula. Ido manay dokon, soba marhula-hula, elek marboru. Molo hula-hulai, molo dia elek kamuna, babiha marohamuna tu hula-hula. Jadi perhubungan jangan tinggal ya inangda, congoni nak tu helaku dison. Sonario nungalam denggat perhubungan. Sudah ada telepon tangan, sudah bisa kalian berhubungan di dia pehamuna berada. Jadi masih dohono kutuamu berjuhap kuma asa pinati ina hujur di tongan itapian. Tu si hamotong mangalaka sa itu sima dapat persaulian. Matutu. Asa ada gajang balgay na balgay tiang ni sopo gajak tiang ni sopo gajang ama tiang ni rumah nunga na gajang umurnya kangon saya gumajang matong umur ni hamu pinoparna Poso. asa sahalinay tupa simar para ruah-ruah dahan parira manupa Tuhan debata jua-jua kita karinana Oang. Sami sudah kosong utamuna. Modang so dia dihamu kalau besar na bela dok lingga las maruhamuna. Ima jo angko si dohon nami siat dong sauta sailam sedama hamu tujulanon di pudian ni inangon. Ima jo si dohon nami siat dong sauta lorong nami. Gabi jalo sonari pasatay ma tu na tua ni huta. On hami neng rona madong sauta terlumobi. Sian huta rakyat pangulan nuria. Baik kamu maju amang nahopar tusi. Ooh.